siyakhunjulwa moya wengcwele ukuthi umunye uNkulunkulu efanele ukuthi emehlo ethu nezingqondo zethu tibuke kuye namhlekuseni uva ukhuluma kwakhe uva nekuyala kwakhe namuhla in the mighty name of Jesus Christ. Siyabonga wengcwele ukuthi sisenhlangenela kule ndzawo mhlawumbe walivu lapho nothi wena nawubekisa lenyela the parable of the sower wathi moya wengcwele kunebantu labahlukene live lapho lelubelayiti kwabo. We are praying for ourselves okone emini ukuthi asesibe umhlabathi lolungile moya wengcwele lolungile wembukela live lapho sithele moya wengcwele ngelikhulu sithele ngemashumi lasithupha sithele ngemashumi amathathu namhla ekuseni egameni likaJesu singabi bantu labathi nabebe livi lakho bese nginako moya wengcwele yami ngentelisa livi lakho lingakhona ukukhula empilweni yethu. But we are praying for God ukuthi usetha ukhuluma namuhla indlebe yethu yakamoya ayivulekele kwena nako naNkulunkulu loda ukhuluma ngakho. Siyathandaza namhla emini ukuthi ngale nyanga kakhulume Isaiah wathi moya wengcwele singefuna sifanane nale kwali lesiqedule kuyo. There is only one way of God lesingafanana nawe ngayo uva livi lakho bese sesena njengoba livi lakho selikhulumile ngetimbilo devision every day of God nasiva wena ukhuluma siyakucula sinesifananiswe nawe njengababe wethu. The present saying we pray for the men of God setawuta kulenzawo ishumayele kwethu livi lakho sanazela ukuthi ume nayo uyibise speeds siyathi ukuthi livi unikile babe fulene manje okwelothu ndala ukhulume kwetimbilo tethu lese sithandazela ukuthi unike speeds babe fulene manje okakhulume konke lokwena lokuphathisile kwempilo yakhe bese uyedlula umana ntokwentita konke sekuseni lethi dathi tabe livi lakho sibonga lokuthi each and every day ubanikete Nkosi imana yalelakana namuhla babe fulene ngekwadi insimo tebantwana bakho in the body of Christ banikete moya wengcwele ukuthi basisuse from one level of glory unto another through your word of God lelilona Lord baleliphila kwethu. Sisebuyele thatha indzawo nalesikhasi thobise yonke imimoya lebekafuna Nkosi kuletha phitsitela lebekafuna kuletha Nkosi ema distractions ethikwethu impilo yethu sinakuba kuwe kuphela sive ukukhuluma kwakho namhlanje. In the mighty name of Jesus Christ we have prayed. Amen.
wakhona wakho sanibonani bathi Amen. ngcono sinonke ngiyabona kukhulu namhla ngithatha bazali ukunika incoma futhi nje ngeNkosi nonke ngoba lesimo sanamhla sithi awenza awuphumi nje kepha bazali ukubona kanje icampus bona abantu abasha ngokusimelana siyohlalela isikole kusena awuma emgwaqweni nebhasi ubona noma amakhakhula usuka emotshaya ephelele sibokwe badala usuka hlala khona awumela ekhulu ibhasi emgwaqweni legrabeni sakhe bona noma akhambile basuke emotshaya bakhona phasiwe Soakashana Matara. By Masabatele, Espocosi, Zeta, Masua Espocosi, Kesipani for to be one chair, I would see, be able to have my own story. Usura ekawo emakosi n'abayobozi b'inama ushobozi ebinengo y'abana n'ayishisiro binengo byati every Sunday namuntu ya bekama zibasa kabase badawula nje ukuthi very sad say epanana mzuko ese tsibazane nami sola la soma mala ni bokona ngabani nani kahle wawala nesoje ebhayibhazane kushoke no akekho namhlanje kwendonga no labanye benu ikhahlele comfort etikudeni necomfort ebililo necomfort yetizudeni kosofa wena khahlele wena kuphela ngabantu no bazalwane siyabonga ngqobile no ukukhula bazalwane sonke diyabona usibanda nini ukukhula ngemandla amasa sikhula ngaphansi ngoba athobe kahle asibusi sibazalwane sendawo phela evile Nkosi bazalwane njengoba nje ngikhuluma usikhuluma amalanga bekejikweni yami ukuthi bantu bakulu Jesu akabuyi ababambele lokumbonga babambele family baba amadoshuka Nkosi mina bekungakatshela kahle ngoba bathatha kunasafi ukuthi noma imimoya ingawushaka kodwa likhona ifamily baba likhona ifamily spirit likhona ifamily elimilo lona abantu bazana nje ososikhuluma nakatfolelwa la umuntu alimshiya njengoba emkhathi nakatfolelwa lo baba liyamguqula limnike tilo likhiphe tilo lifake idodana lokunye kwalo ivamile lifaka umuntu lesosikhuluma lifaka isithelo into ngadala nayo into ngayifundzele into ngiyitfole nje kufiso benje itholakala ukuthi uthole livangeli mama bese leader itself kama kweli lo musa ukubili ubonakala sana lo munye lo engathi imali indlela usakhuluma mali indlela okusobona ngali indlela ngoba se-operate itself kamoya kuwe ikhona bazalwane lethi wethu nasikhulume kahle tingene bazalwane tingene banabasha tingene etikulethi uthi livangeli ngilo bazalwane
likhona nje litanetindodalo tihleli kulesibili embhalweni liphilisa umuntu umehluke evele letilo livangele. Hallelujah. Amen. Ngakhuluma kwesigaba esi-5 la phuma ngawubona namhlanje ngifuna ngitshele ukuthi sesihlala leti yawuthi kuthi titselo eBhayibhelini lisho ukuthi lenza bayititselo eBhayibhelini lithini mato eBhayibhelini titselo eBhayibhelini lithini eBhayibhelini dani khulumela nato. Why is not minus? The Bible is not titselo khuluma ngento leyi saka Paulo uthi Paul asokuthi zampaka lo ngabala kunento isitana ngibala ngititselo eBhayibhelini kuthi la Bhayibhelini kuthiwa sitselo sekwenda sokuthi siyini unjani isithelo nje ndawa 5 things. 1 nakukhuluma iBhayibheli ngititselo bazalwane likhuluma iBhayibheli ngeluphawu lwephenduka sevaya uthi Johane nakakhuluma kuMateyu 3:8 Johane uMbhapatisi uthi vetani titselo dana tephenduka ningaqali bese ngikhotha isibine sinababa Abraham athile sifanele sentithe thile ngoba sinababa Abraham uthi vetani titselo tephenduka. Therefore nasikhuluma ngititselo njengabazalwane njengabantwana bakaNkulunkulu sikhuluma ngeluphawu lwani na okusho nje wena ungasho ukuthi ngiphendukile mina ngaphendula ethendeni mina ngaphendula kuneshumayela mina kuphi ba SSF mina ngaphendula nemgwaqweni kwakushumayela zibazalwane samshaya yebo haleluya lawo sasiyahlala ngesibhala konje ngamafuzo sesikuba imali luphawu lwani lokuphendula lapho ngempela lukhona iluphawu lokuphenduka na sokukhulumile siyabonga simshaya haleluya yebo kodwa luphawu lokuphenduka nakuwe basiyakwazi itolo lukhona iluphawu na nasingaluboni sitafune mama uyasiyela unemama uyasiyela ngoba iBhayibheli likhuluma ngetitselo ngesithelo likhuluma number 1 ngeluphawu lwabazalwane lokuphenduka waqala sakwathuma ukuphenduka kuwe manje sesiyabona ukuthi kunetitselo lelilandzela ukuphenduka kwakhe enyalo lo mzalwane ungakhuluma besikhuluma kunabantu abazalwane ngemali lapha ithikela kakhulu akhuluma nje emavesi ekhulu akhuluma noma mali nje besifika sinemwe waphewa njani khuluma kepha-ke bazalwane bonke sibuka luphawu lokuphendula asibuke amahlanganelo abawusonbeni asibuke i-activities abawusonbeni kuthiwa njani asibuke ukuthi wentana sibuka impawu luphawu lokuphendula lukhona luphawu lokuphendula na lokukhomba ukuthi wena uphendulile na loluphawu lukhona yini kuwe lolo na tisephendula ebazalwane luphawu lwani lokuphendula. Verse number 2 nasikhuluma ngesithelo sikhuluma phela abazalwane ngalobudlelwane lokustrong lekwenta luphawu lokwenta ukudla lwakaJesu benjani na kulungana benjani na strong. John 15:1-5 uthi hlanganekile nami ngeke ithelgala ngaphandle ukuthi lihlale phakathi. Therefore sithelo sikhuluma ngobudlelwane lobuqinile phakathi kwakho naJesu. Mabulabele abazalwane
ndlela kudingane ngabo nje umphathi kaJesu. Kodwa yakhola nje nabathi nje kudlala bakhona uyantengantenga. Kunjani na? Bangamhlewa yakubinyana yabangekho. Kwende yamekuba inyanga yokubi bamhlelile. Ufaka khona abantu. Nabasahle khona bakakhuluma abantu. Nje. Bakhethe ukukhuluma ngawo. Ya? Bakhethe ukukhuluma ngawo. Ukwendeka futhi bakhuluma iqiniso manje iqiniso lihloko. Kuhle bakusitona Jesu kanti nami bathi ligana litsele lingekho emfilini ngahlali. Therefore luphawu lwekuthi budlelwane bakho noJesu strong uqinile akekho namilo bakususa bakulimata uqinile budlelwane bakho noJesu. Sithelo number 3 sisho ukuthi i-divine identity kuthi wena vele umfana kaNkulunkulu wena so wasezulwini wena lizulu liphila kuwe. It is a divine identity. Nangona sithelo nje kuwe uhamba enkonzo yokhona ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu umzalwane ngibona ayisele ngibona ngazalwane ngesithelo uJesu phela niyawubati ngani na ngitselo njalo usifaka ukuhamba labayijengani baprofeti bete bonke bashayile bete bonke uprofeta ngilimi nomprofeta ngeSiswati aprofeta lokuthenza batako right akesiphile siyakuba nesiyakuba sese umprofeti eseleboke sengiyakubuka ke manje ngishona esigodini ngishona ngena edolobheni ngena emabhasini ngena ukuphi ngena ngiyakubuka ngiyekakho ungaboni ngiyekakho ngibona ibhathi ukubukela lapho konke sengiyakubuka ke manje ngifuna ukubonana manje ngoba Jesu ndawo bathi ngititselo yakho amen ngiyabona therefore bazalwane sithelo sikhuluma siluphawu masikhuluma nge-divine identity kuthi wena baba uwawuphila labe umntwana kaNkulunkulu mbangayini ulamlabe sithelo kusibasa sikhuluma ngempilo life ngibasiyadliwa kusijalo sikhuluma ngempilo mlothiselo unempilo uyaphila enkosini sikhuluma ngempilo awula nenza Bantu abayizwe sahambile hlane lonke kuthiwa bahambile bahamba hlale baqeda sekuselela ngani befike manje uthi Moses esawufika manje ngicela ukuthi ngikhiphe amadoda ngangaba thethwe bayolenda bawusitolele obibeleze God kepha singantshela singawubuka wasithatha noma ngimasaba ndawuthi hlakela iqinile noma imasitha bathele ngidawuthi kwekhasa webhamba yabona muzibonke lofuna ukuthi bafike ucheke kube ukunamhla hamba nothuba bale phasi lene mfana nawe bathi noma lithi konke nje nokufanele so uthi lo letela unyalo angeke kwalibhala noma libuku ndakuya kuye ngase ngibethise ndalifa mfuna kubona nangetsela mfuna kubona impilo lelifi ikhona ukhona nomina ukhona ukukhula impilo lelifi injani bring forth the fruit ngempela bakho balifela kase mfili titsela ngikho lapha titsela ukukhuluma impilo umzalwane lotitselo unempilo nakhulukhuluma impilo lapha hamba khona utyala impilo lapha noma unempilo umzalwane lolitselo nayo ipurpose nayo sure titselo eBhayibheli bazalwane ngeke manje nawo besifana lalela Paul lalela
ufika kulamida ose Paul ngenza bethiselo njengoba sichaza lapha Paul uyahlasela ithithelo uyahlasela Paul uyaqhaqa wetabo ose Paul wena Paul yena hamba ke manje utshele basisi utshele abantwana bakho ukuthi uze bahlasane kahle bakhole kahle baphile kahle nebantu bonke nanabo bona bodwa bakusebenzisa ikhambi laloko kutabathelo kamoya hamba wofundisa kale ngezithelo kamoya nginto etabayiremedy of their social life, the remedy of harmony kutabathelo kamoya kusibakhona kuphila nabanye bantu without the fruit of the spirit bazabali ngeke sikhona ukuphila nabanye bantu likhambi lekuphila nabanye bantu lisesithelweni kamoya lalela uphile bazalwane ngoba ayontshelwa kunetini eBhayibhelini lesikhuluma khona lesiphakeme masa kodwa ukufunda ukudeda siyafasa ngayo sikhuluma ngayo but iveli enyameni tilokhulu kudeda faith lokunye kwabo ukuphila sifana genuinely ukhulu ngaba umndeni hamba bebaseba uyimisebenzini ucheck imisebenzi lapho bazalwane khona uhambe kulukhulu kuphilisana genuinely all the time niphilisana kahle. That's all the different things. Social life. What's the Paul? Hamba ufundise iselo kamoya. Ufundise uthando. Ufundise thumani. Ngani? Ngejoy. Ufundise ngani? Peace. Ufundise ngani? Patience. Isigaba patience namuzalo impela bazalana. Bawukhulu i-social life lukhulu iphilizana lukhulu. Unless u-apply kudamuntu flow uki-apply inyama ingavume u-apply kwala u-apply ukubona sikhwama u-apply wakukhuluma u-apply wankulunkulu ukwakuyelani u-apply wankulunkulu for the blessing. Social life idzinga titselo tikamoya lento iphaka kakhulu lesompola lapha futhi kuyasapota kuyasitana kuze usabe ebhekelele ubhekelele ukhoda lo izakhuluma ngola nampo sibethanda kuyasitana kuze sikhone kwena impact ngekithelo damo nasidinga ukufundisa ndani ngitshela ngaye akhuluma yawa fundisa ngempela yakhuluma yawa namkhuluma ngizathu iselo kamoya namphela wena sisi naso sihlose usiphilisane social life improve i-social life ibonakala ukuthi kunemuntu la emsebenzini yabesi kunemuntu la lobuso thela kamoya lokholwako hayi nje uyakhuluma kodwa kufuna kubonakala izithelo kamoya lefanele zifakele imbamba lwalifakele zifakele ngempela liganento uyathanda ngokuthanda linesithozi salo lesithozi salo nje lifakele nje akusho mina ngisho lokho yakushintsha ungashitshe ikubesukane semuntu ebeza kuyomama lezindaba zilona wakwazi ukuyibaba esekumhlabeni ndawo ukwazi ngeke besela kubona zemama uthi enza wena ubeka manje uthi ungaba
Ragazzi, si può dire un così utilizzava lei o un casciana le cubo ma le passava per zaniato guarda si può dire ma c'è la vita la famiglia politica le vediamo ora e Manueli e Kaya e Sebetini Baba Keba kan mulai bamba utore fangeli lona bamba lona sibisalo di vede di moia lona bamba wele fangeli le riposo sino a manca come tu se tu la vedi non c'è ma per quello che sono ma ho appena sostituito la ho chiamata con mia finita chiamata con la ho detto di chiamata con sensibile la voglio dire di certo Paolo fusela kokulokuthi wena ulethe manje ikhambi lekuphilisana kubantu bahambe bantwana kuzoba khona ukuphilisana labantu badzinga isithelo sikamoya sibabone bambayifake bese balimandana ngalo bafaka isishashi benenjani singabona kakhulu bakhona sibonile kuthi yake manje bazali kuthi afunde umzama ukuthi lihamba ithelo lamoya livangele dingalo ditselo lamoya libonakalayo empilweni yakho dingalo noma iqiniso sebempoise kubo bakumifa solimele ukholwa kalimati yakho bonke abantu basindisiwe ngegama yakho la possibilità di fare una cosa buona e la ancora così lo sentiamo e già lo non forse su alla forma questa che non posso mai venire questo tutto squadra di scena a tu sei un lunai kapan sih ni apa cose vaksin pada ukuran bahasa unge program lo patient people now you want to pay praise pada ukuran bahasa ni bahasa lagi pakai tasbih asal ini pakai daya di pakai simple as this, put it by night, the Bible list, Namaka list, Nabaka list, Nemdokona Bible list, Kujan, Papa, very Mishilomati, irremedi, the Kambi, the little drama, the Kambi, the pizza, because it's social life, you come. Umasi nama tukana zaruko, mampirisi. What then you tell that?
It's one of the good things. Especially, it's tangible. There's no tender. But my see. Yeah, imagine. Oh, my, that's so way up. Oh, what kind of way, yeah. What was that like a shot? But that Jan was that time as the look at it and that door, you must go. The ball and the ball about the Batua, Babani, Lumlo, Wapolo, Melo, Star, now I turn us. Don't get a Uber. Your let's go beat the one, your Mado. Amen. Let's get now. Let's tell power at my house. Verse 22-23. Ubale sisi pola pa noma isitselo sekubele. Ngesingiso kindness. Amen brother. Amen. Sitselo. Kusiyonga ku. Sohambe kahle mntana nakathatha kwamthi ukwayo. Ngoba kwaye isitaya noma sithothi. Sithothi. Asembona umzana ukwayo. Simkwanga. Alright, asekushintsha umbuzo. Asembuza umbuzo lo ngiwayo manje. Oh. Manje sisakhuluma nawe yini nasela wethu. This Bible kindness. Bubesi labantu sisa labantu sihawu leyo lisi kulabakho babo amsithelo sabo umhlokula nje unaleyo ntoleyo sithelo sabo bantu bakholwa abo lokho kwaza kuyakushintsha lokushintshe livame liyakushintsha lefityo lelikhuni lefityo lanenzaba nemuntu lefityo lesisite umuntu lefityo iyabethela esiphambanweni levele ifityo lekubele kindness sithelo sakamoya leso bazalwane sikwende wesihluke kubakini ngabe khaya ngene unkulu khaya batima khaya bekwazi khaya basonzana kodwa kufanele wena utwanisisa unakuba kind uba ubele usho ubona bafaye kufanele ubele wena selo sikamoya leso selo sikabani yinto le mathethisa ema-courts lento abajosele ekubo Amen. Lema-courts emthando kwenta abajosele kwebamabalele bajosele kwebaba sisa ubele kindness kumuntu lokhonawo kumnakela abantu nekuthi bantu bahlele njani uphatheke njani umuntu unjani umuntu unema-concerns unekunaka nalabanye abantu baphila kanjani ubanika abantu isithelo lesibusa. You will always be concerned about other people's lives and take care of them ngoba unalesiphingo unalesithelo. Okay, futhi nawusela bazalwane fona wena i-fulfillment lapha kuwe kwasithelo sakamoya uletha ifamily ukwenda umkhonde kahle wena ke ngokuvela lesithelo sasivele bakhoseleka labanye bamama ufunda manje kanti kunevreshi nebantu manje mulesithelo sakamoya sesiphinde sonke kanjalo siyababala kakhulu asembona sakubani kakhulu bakholwa kama sembona asembona bazinyaba bakholwa kakhulu abe ukhulu engedete kwabe ukhosa usane mama sasiyela
Kwani nangabe kwenziwa yethu kwani asekufika kokwenza ngikholwa asekufika ngikholwa ukuthi sibe niyamathi eswazana wabasawale niyamathi newajimona ngakusho kwani emadimoni meso teorentselo takamo ngoba zakaphenduke akazange tulefakele emadimoni kwani ngoba lokho yethu kwethu kusithelo sakama kuvela ayivangele bese kubonakala ebazalwa asepele besukuthi ngekho ngoba badabasha asepele mesukuthi ngekho babona ukuthi njana ngekho bafonile wona konke phela wena nje nawo nesiyeti bekwaje Nakuwa umuntu bazaphila ngelivangeli kusewasho ngelivangeli lo lemenda entethile limfetisa indodalo tibe tunathola kunoma ngubani umuntu ngaphandle kwalaba kaphezile yithemba asifike makholwa bazalwane lasho lokho lesokushoko lesifike uKristu uvele ngaphandle Special meeting, yeah. Special meeting. Yes, bazalwane bube kindness abekhona lento le ihambisana nayo isizela uyakhuluma Jesu mina Jesu semfundisa ngayenza I think power semfundisa what is Jesu ngayenza what's the name of the soul watch Jerusalem iyae ufrati ngani Usafika ndozapinza usito washantikele utamsha imosa kufa wasalophe uphele futhi mala kusashisa ngalibani ubeseka nami bekuphuphe sakhamba sinokunkuza kholo kholo kana khobenza bakunye ichi ube bakhamba ulabini sibasula batawuzi kwezisojwana akhonze kulubisi olukhosi bamshiya uyabhala basikuselela nalo umphefumulo uyafa lo bakhamba nomunye naye moyinkonzo umpriest ukhamba lona lokho banamahle society banebijimela kubona khona inkinga banempenze mbabo banenazali bavele ukutokubi tono langaphandle kufundana nto kulanhlulevelo abatsithi bona bahambi la muntu abakhuluma kangako abayinasamihlangano mina bathi bavele bahlala endlini bantu bakhuluma bahlala kunabo zindlela kuphela kwakukhamba kwethu ukukhamba Samaria mabeka ngadla nakahlala emajuda khamba kuSamaria abayinkomo ayo kwanza kuyafa la kuyafa wani plan la kwa ndi plan simamisa special tata eko wenya wazama kuma plan la bana wa mapisa uthi Jesu mbani phakathi kwenu kwakwelunine lo ayisawo mbani obvious la bantu bambona lababhekile ukuthi bavele ithelo tekubana uNkulunkulu bavele loNkulunkulu nemusa behluleka bonke basala akukhabisi lapha banakubonakala ukuthi mthole ivangeli levele yatinwe lekhona kuba nebubele kubantu livili
ngeke umusa kindness ubantu still somewhere noma ngabe still family yeso basala uvela family ngempela sinala isikhathi sonke akunovela kakhulu sesibonge nama uthi ngikhuleke ngishaya kuyathiwa awungena ngapha ngoba kuze kufundise ngetinja kulumane ekhaya letinja kulumane ngibe njengala banika tibe njani la ngeke plathi yebele musa bakala bamafana abantu manje netinja bakabanja ngoba kulumba uvesiphe ngiphandle kulumba uvesiphe awusinto wethuzo uvele kulumba abantu abafa kulokho asethe umsebenzi sifuna impamba bese yavumela into ufake itsembe kamoya phakathi kithi sibe itsembe kamoya ivamile lethu ukulilibe nechubekiko letozokudlala letiko laphakithi everywhere that's how sibe lo sibe lefamily amen umuntu lokhaya bazalwane yona isizelo lesi uyakhona ukuthi lapha khona bantu basihlakane bantu baphile nalababuthakathaka nalabalimele bakhona sofa kanjani baphila kanjani bakhona kanjani impilo again baphinde bajabula kanjani empilweni kunemuntu kule ndzawo nawo lokhaya lolesiphiyo sipho se-kindness kulenza ulapha khona kwaNkulunkulu abantu bakhona uphila bazalwane bathefele bathwele uphila amen kuNkulunkulu akasendele umzali bazalwane sifana nasinalo makelo osamaria wakunaka lo muntu nawo abantu ababhekile nawo esindlini ngoba sasinenge babheka osinemakhola sikawo kanjani sibenjani singethe ama-solutions silamuhle sibenjani khathi sakunjani nithi lesibayinkinga sikhathi esiningi lokusiphoyisina kakhulu kulamaqiniso sometimes because ubheka kakhulu manje phela ukhumbule ukuthi utaphendula because you know the truth kunento utaphendula nithi bazalwane lifanele lethu alivete ditselo damoya ditselo damoya lady kindness ngesizathu bona kusoke so yakho asaselo sidambe zobonile yakho nasho nje nakhona Bible ya to sleep kind of cease when you are in the family there shit awusasiwe ongiyobona nabe mangwani ukwathiwa alo awusathiwa ngabo sewathiwa lokuphathele family iwasikusiza sakuqedela mhlawumbe la khuluma ngobawula nangakuphapela siceze konke basabana uma ngakafuni nesiceze nesibili amen ngoba thiko tethu basabana funeka sithathele kahle sithathe kahle sitewukele kahle tingene kahle lapha empilweni yethu kahle sizidle kahle ngato ngiyazi basabana ukuthi into abayidala basabana badayile sisibile bazana ngiyabadala ukuthi kube nje la ngawo noma ngithi Bila 5 minutes, you will be there. 5 minutes. You will not eat no 5 minutes. Nti mshaya kwa kabisa mtawasiombe. Sawasa sijalo, spending emhlabeni, spending event, spending na bitiko, spending na unkulunkulu, ngoba asafira. Yabona le. Dinawo.
I know. So now we start denial this woman. That's why Nasa quality bafundise bathanda kakhulu bebavamile ina bayimachedi yeah sinesefundisa mina ngisemkhona machedi kimakataji la ufashana na fanta usala na lo umuyingati ugire lesipho simhlobo isolo umuyingati bekora ingana lutho empty Then next thing I would talk. We think I am about to over here everything. I was after I opened a car. See how the person was in the sex. Yeah, I never know some doors. Give me the rhythm. Give me the Be